Halo teman-teman, kembali lagi. Hari ini tanggal 16 Februari. Kebetulan kita baru banget balik dari Indonesia karena kemarin sempat liburan ke Indo. Dan unexpectedly ternyata tanggal 12 Februari itu pas kita sehari sebelum kita nyampe itu ada snowstorm. Dan esnya tuh tebal banget, dan aku udah lama banget gak ngeliat es setebal ini. Terakhir kayak 2018 sampai 2017. Karena tahun kemarin kan untuk winternya nggak dingin sama sekali. Dingin tapi nggak ada snow sama sekali gitu. Tapi tahun ini tuh snowstorm udah sehari, terus ternyata dari semalam sampai sekarang itu hitungannya snowstorm, I guess, karena kita dapat notifikasi dari weather update itu kayak hari ini tuh snowstorm, tapi bukan snowstorm yang lebat anginnya kenceng nggak bisa jalan, nggak, tapi cuma lebat aja hujannya. Kalau misalnya kalian lihat bisa di belakang aku ini kayak hujannya tuh hujan saljunya tuh gak tebal banget, lihat ya, gila, ini banyak banget gitu. Nah, karena kita baru banget balik dari Indo 2 hari yang lalu, dan it's been crazy untuk snow ya, karena tebal banget, susah buat ngapain apalagi bawa stroller. Hari ini aku perlu belanja sendirian karena kalau bawa baby hampir nggak bisa jalan ini karena tebal banget. Dan untuk kendaraan umum ini benar-benar delaynya parah banget karena jalurnya ke blok, apalagi kan streetcar itu ada relnya, itu kan juga bahaya banget untuk mereka. Jadi ikutin terus sampai aku selesai belanja gimana kira-kira. Pokoknya ini akan sangat menarik karena I haven't done this for a while. Ikutin terus, let's go. Sekarang aku udah di streetcar, dingin banget. Dan tadi katanya pas aku masuk streetcar tuh, karena aku nggak nunggu di atas yang haltenya gitu, nggak nunggu di bawah halte itu, jadi kayak jaket dan tas aku tuh bener-bener cover semua ketutupan salju gitu. Ini bener-bener lebat banget sih saljunya, dan nggak langsung lari gitu kan. Biasanya bisa lewat sini nih, sekarang nggak bisa karena tebal banget. Jadi harus hati-hati kalau manjat kayak gitu dalam banget kan. Tuh bener-bener ketutupan, jadi bener-bener tinggi banget ini. Tuh, kita mau belanja dulu ya. Nah, kalau udah selesai aku kabarin lagi jalan pulangnya ya. Oke, jadi udahan belanjanya, ini baru mau bayar. Banyak banget belanjanya. Tuh, juga masih ada lagi, ada beras sama ada daging. Kita mau bayar, habis itu udah langsung pulang. Karena nggak tahu terus apa nanti saljunya. Bayar dulu ya. Oke, udah selesai belanjanya. Banyak banget. Karena udah benar-benar nggak ada apa-apa di rumah. Jadi belanjanya harus banyak. Biar stok aja, karena takutnya kayak gini lagi kan, cuacanya sulit banget untuk keluar. Jadi lebih baik stok sedikit lebih banyak daripada biasanya. Sekarang kita pulang dulu. Thank you udah ngikutin. Jadi begini suasana snowstorm di Toronto, Kanada. Thank you udah nonton. See you in the next video.